IRCS Karbi Anglong Branch atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan kachetongdam. Recreation Park along kedon adolong Diphu aroi lang kethe ahut langponrai. Monit lapen ingnar angbong athama Silonijan along inut apran kedam. Kardom. Neli Karbi Birta thanbang Sami Sonari Ronghangpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Indian Red Cross Society Karbi Anglong Branch atum pen Jakhong niphai 31 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan amethang a-chamber along chetongdamsi pinpur alo pajir tekang pusi pherangke atum pen birta nangpale. Pinpur alo along kejongpon atengke longri arlo lang kethe pen chenglok tomon kethe heihui along kesung kepho arat atum aphan kerap kipidunji aphan jasemet tangka kavedet ajok akesung thevik. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen IRCS atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen fund pinangji. IRCS asai hem along kenangsot conference hall mesen pen IRCS asai hem an black topping atovar pen boundary wall heihui kaselamji aphan pinpur alo along chiningripon. Piningkan apharman along ke boundary wall, conference hall heihui ke tangka kavedet ajok kevangji 2018 April achiklo malomsi papleng unpo. Lapen kesung keboi arat atum aphan kerap kipidunji along nangcherapdunpo pusi CEM Tuliram Ronghang chakdun. Labangso amei along MAC Ritesh Enghi, Amarsing Tisso atum chetongdun. Recreation Park angbong Kiliput Diphu alangroi athak kedon adolong ningkan isi kepleng pen lang kethe ajok ponrai. Labangso adolong aputhak kedamtang arni penta KAT News Channel abirta along paklangpon bomlo. Sita pini arni anta saikam asaiphu atum pen kengkam kachejorpon abirta avelang. Labangso adolong kaselam ahut technical aputhak jasemet engineer atum dolong kapangniji adim along lang pame nangji apotlo. Athe penang an atangka padamdet aphi ta rat atum alir alon ning arong kachipi kelang abolon along lapuson kachelang nodak longke Karbi Anglong Autonomous Council atum ardi pidunsi keme. Anparta bangso adolong kapangni along retaining wall kedo kenangsotlo. Kali pulote thengpi arong aklim nursery alongle anta kanglemji angring thetanlo. Lapen bangso adolong henodak aphi ta kekimji aphan langphrong lang pini arni anta. Bokajan Sub Division angkang Silonijan along Jakhong 31 arni the-ang prinpre le apor inut abangphu aphan ingnar panghodet pusi birta longpon. Monit lapen ingnar angbong athama nonke Karbi Anglong along ta jo padap lang kejun pen an kecho asonlo. Bokajan Sub Division along Jakhong 31 arni the-ang prinpre le apor Denghengja Numol Shyam Tea Garden ahem along kedo inut ano Shyam arta 70 aphan ingnar phalangno dak pusi Bokajan pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Assam Professional Academy. Admission going on in Assam Professional Academy for the session 2017. Civil Engineering and Automobile Engineering, BBA, BCA, MSW, Hardware and Software, BA, MA in Physical Education, BSc, MSc in Environmental Science, BA in NGO Management and LLM. Assam Professional Academy, Bora Service, Guwahati 7. Phone number 9508207595, or you can also contact in 9854236557. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. items. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpilo Asrapto The Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote, ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District, Karbi Anglong, Assam. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. Joint Action Committee for Autonomous State pen Jakhong 31 arni Diphu Rongthe-ang Karbi Lammet Amei saihem along nokbe Rahul Singnar aphan kachikimo dam. Kedamtang 2013 aningkan Jakhong 31 arni Article 244A ateng Karbi Anglong aphan Autonomous State kepalongji pura Diphu rongsopi along erset prungset kachesong padolo. Laso kachesong ahir ketan ahut Diphu rongsopi Rahul Singnar aphan police ahile amu kero ajok thangbak be apran damnanglo. Alangli Autonomous State ajoine apran chipi pen nokbe manlo. Rahul Singnar inut khei lapen longri aphan apran kachipi abangphu pu hokdam pen JACAS, KSA, KSYC, AINA, KAYA atum Jakhong 31 arni Karbi Lammet Amei tiripi saihem along kimo dam rinti. Alangli karjong sining rengme along kepadodun longji aphan ta arnam ardompon. Kedamtang 2013 aningkan pini arni asonsi protest isi dolo Diphu along. Protest thedung dolo. Lapen laso protest pensi Karbi Anglong angkang cheteranlo kachesong amei akar. Laso amei akar angbong pensi JACAS nangplanglo. Nangplang. Lapen langdamlo pulote JACAS ke Rahul Singnar achethe pensi pini arjaplo. Ningkan hini, ningkan kethom chesonglo. Kachesong a-style abang le prekchet puta chesonglo. Chesonglo. Lasi nelitum 2014 aningkan pensi July 31 ke Martyrs Day pusi nangpangchenglo. Thok pon. 76 nerkep nangkepleng utan abang ke labangso movement kithithu chengcheng lasonsi dolo, lasi Rahul Singnar si amethang apran chipidetsi labangso kachesong Autonomous State aphan kachesong puthot ingthurthulo. Ke kopai kelangno abang ke kopilo ma ilitum aphan Autonomous State nangkehang linja atum angbong amatsi halaso nangkethak ajakong dokok. Rat atum kachetoidun a-MAC, a-MLA, a-MP angbong amatsi halaso nangkethakji ajakong dokok. Lasi hala abangphu atum aphan jongsi ilitum chepangthekthekthe pulote lake ningje lemdet alamlo pen ning kachipi nangji alamlo. Non pu chesong nangji tang pu ma chesong parhu maret abang ke chokche. Non Gorkhaland le langdun sitame abang ke elected representatives atum amatsi hala Gorkha Territorial Administration pen chiri-resign bo. Sita ilitum dak kedo atum abang ke dak ke kachiri-resign alam abang amatsi ningje, amatsi ningjeje. Sikkim lapen tebok terai ahavar anat arve vanji pu ateng West Karbi Anglong along ta Jakhong 31 arni, arni kangsam porphai 4:20 malom arve nangkesun. Botor bokan kelang mate weather report atum ateng pen West Karbi Anglong ahavar along arve nangsunthu pen puthot monit aphan kaphang-ok lapen kaluklak pen pajokponthu. Birta abang ke lapu-an si kangton-iklo. Langbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.